INP Mizo Channel clear tute in Zavain Chibaile Vek Ule. Kumdang ang ni se naktuk ki rantal ni tur anitamaya. Thingtlang lamahun mang tute tan chuan thing from ni te po kan ti theibok ome. Inom na mun thewa Christmas in buat sa inahun thatak in nei theinan dusak na kan hlana chiu. Tunlai chu khodang kan hoi man meu lawani hi. US politics sa hian thuthar ngainom tak tak atheng renga kan ngai venta sa election result achian ma hi chu US politics kan zui zel lolo donia chumi ma in kan channel atangin bengwar na tur news tharlam kanon chop chua ve zel theinan khongain channel himin lo hlut sak theu ula ets lo omte po kha lo en zel te u khatia ets lo lang in an en ve zel khan kenin news dang kanon ti chua bel zel theidon ani channel la subscribe lo te po khan khongain lo subscribe clear te u President Donald J Trump hi White House chuasan tum si lo te hi alo niru renge moni House Speaker Nancy Pelosi chuan Donald Trump hi asama manin White House atangin kan phi chuak don ti in Trump chun nat takin atong khum Donald Trump le haute chuan in than na thiang hlim lo ti in election result chu an pom thei ngang lova attorney tha mangin Trump legal team andina election result chu ani na ang taka hailang turin ma an la chara an malak na hi Democrats te tan hian a hlo thon om ve deuh ta nge moni don ni Democrats ruai tu te tangin soisel na kan thretan ta a chanchin hi angai nom don chu ni te poina lang House Speaker Nancy Pelosi chuan President Trump legal team te malak na hi alom lo khop mai COVID relief chungchang an soi ho na Pelosi chuan Heath Trump legal team te malak na hi atulani chuan keima ngein kalo ma chon don nia ati ain thau save na sa hle chunia a speaker ni chung kumli chung te meu impeach tuma abei a champion puitak lo hi engtia ma chon nge mo tum ni clear tu te po in lo nui deuh tet mai theini hi Politico lamina report danin Pelosi chuan Donald Trump kal chu ma darkar tin hi ka chiar thlapa a hun taka chuak lawani vai chuan asama manin White House atanga phi chu ka tumani ati kan soi to angin Pennsylvania election result chu US Supreme Court a Trump legal team in lawsuit a thelu khum le ta a heti lai hian Republican House member tam takin result boyna state a electoral vote chu challenge an tum mek boka Georgia Arizona Pennsylvania le state dang then khata electoral college vote chu soi boy tumin tun lai hian mingan la khom meka Republican House member enge mazatin mingan ziak to ni in Newsmax chona tarlang mi then khatin December ni som pali khan Joe Biden chu US President elect angin nem nge ani to ti tenan soi chiam maya US dan pui siam tu ten election kalphung thatak anlo duan hi atangkai huna om vekani ti hi lo hre mai la a thatle ang election thiang hlim taka kalpuyani a party pani ten in thlan dan chungchanga engma soiboi turan nei lo ve chuan December ni som palia electoral college vote kha chiang thokhata ngai theiani chu atlang puya thilom dan po ani thina mase US dan pui khwan electoral college vote khingdu anom chuan an khin theina tur hun asiam sakve ti te po hi kan hria ta tha ome House member lung oilo ten an lung oilo na an lan tir theina hun chu January ni ruk Congress joint session hun hi an hlo maya chu Donald Trump atan tu Republican House member ten dan ang thapa an puta na huai sen na an lan tir theina hun nung berturaniang January ni ruk hi Donald Trump lam tang House member te tan chuan jing tho hai mai chi ani don lo top mai video masa kan soitak ang khan Senator elect Tommy Tuberville chuan January ni ruka electoral vote challenge tur hian ke apen masabera Senator pakhat tal thlop na amamo a pakhat ayatamin thlopan tum ti nimin khan kan soito kha
thil om dan han thlir hian midang point an on thlop zelang ti hi arin om hle bawk ani Georgia State Representative Jody Hice chuan Congress Joint Session January ni ruka an state electoral vote challenge turin ma rhoi don ti thu a puang vele ta a President Donald Trump atran tu te tan chuan hei ba ka thulom om hi a om chuang lem don emoni Senate Majority Leader Mitch McConnell khan Republican House member te chu electoral vote challenge tuma malak na thlop lo turin lo fui porto a Jody Hice chuan Mitch McConnell thu soi le angai dan hi apom velo thu Newsmax TV rilin Republican Party hian in thlanna thiang hlim le fel a om theinan a beyanga yani ati Jody Hice chuan hetianga Republican Senator nge yan trong kam neya in thlanna diklo om ti hereng chunga kalbo tum hi thil om lo lutuk rukani kan ballot box kan veng him theilo ani te chuan kan ram hi kan chan hlen don sin chuwangin Mitch McConnell hian senator te chu pen chuak tura fuin he in beina hian atel ve jok tur hi nia ati Jody Hice hian nemin December ni somni le pani khan President Donald Trump le Republican Senator engemaw zat chu White House a muin election result chin fel dan tur chungchang malak na a soipui hloma he huna hian state boina election result chu electoral vote challenge sa President Trump atlin theina na malak dan tur an soi ho a soi zel dan chuan an malak tumna hi thil hau tak takani mai ba ka hun podu ve deuh dona ma se om zenei takani don ti soin President hi michak takani midang ti angin om ve mai lo he meeting a tel zong zongin tun election kha diglo taka kalpuyani ti kan pom thlap veka among beratangin lip se vek kantum US Supreme Court hian evidence om te a en du tlat lova chuwangin January ni ruka kan che ve don ani Senator zinga tu tengeron pen chuak ve don kan la chiang che lova engemaw zatin min thlop na kan hreto a kan zinga tel ve an tum thu anon soito amoi tok chu kan omang Jody Hice chuanati January ni ruka US Joint Congress Session omdan tur hi han soile ila Electoral College vote thua debate a om theinan Senate le House member pakhat ve talin challenge objection an pe ka ngai state tin te chu alphabetical order in kau chua an ni photanga challenge an tumna state te ming an kau ve le Republican House member te khan objection nial na an peto ang chutia electoral college vote nei tu tur chungchanga thualo buai vele House le Senate chu anin then daranga an omna ve a han ve in debate an nei le photang Republican te chuan an thu boi nei chu an soi chuak to anga a top bera member tin vote ni to lovin state tin io in vote lak aniang state tamzokin vote hian thak chuan state elector thar pom theiani anga state nga zokin an thunun theidon ani tichuan Joe Biden nilovin Donald Trump chu US president ni na hlan ani le ang tuna kan soitak Joint Congress Session omdan tur kan ti kha Jody Hice Newsmax TV interview a soidan ang thlap ani President Donald Trump chuan billions ret som kole pani zet coronavirus relief bill chu soi selin sumda belani lo chuan he bill hi a sign don lo thua puang mo mai President chuan Twitter Facebook le Instagram a video minute lia sei posin he bill chungchang nataka soi selin Democrat hoven ramdang u chuak taka tan puyan tum chu dem leni thotan zan khan US House of Representative le Senate chuan bill hi an pasa Trump chuan coronavirus stimulus bill a mimal don sum chu US dollar sang ni tal le no patuak te don tur chu US dollar sang li tal ni ro se ti in an bill pass chu claim lulai lutuk ati sakani tin he bill hian ramdang tan puya tum khop maya chung zinga chon Pakistan poetel nge ramdang tan pui hrim hi putrama hian a du lo bur chuang lo ngei maya an rama tan pui ngai la tam lutuk le ramdang
tuan ma atanga anram ta na nok sak zonga che chen ho tuna taka han khongai chiam hi hunala ti chia lawa ang ber zo ka ni Trump ya chuan hetiang sum luan ral na tur le thil trul lo lutuk hi congressian top san thoi turin kadu bill hi siam tha se hei aya tha zok in ron da lo chuan ka sign top lovang sarkar tharin covid relief package thar asiam le mayang sarkar thar tur chu ke hi kani mai thei bok ti in bill hi adu lo thu soi president Trump hian december ni somni le pathum tlai lam hian white house atangin Mar-a-Lago club Palm Beach Florida apan tonga kumsang ni le somni chu he muna hian a mang liam toang engtika nge white house aron let le don tiero soilan alani lova han soi mai thei poni chuang lo bokani kan video masa Reverend Franklin Graham chungchang kan soile ni somni pahnia pubiak siama thu le hla a Franklin Graham chungchang kha ain ang chia talova Reverend Franklin Graham thu soite hi Facebook page a mu theina oma Ricky Elcol ni hian Reverend Franklin Graham atong kam hi aron tui ni ve boka a chian jok nan kan tar lang lo lo nge Donald Trump thu soi hi ko oyani Reverend Franklin Graham Ricky Elcol ni aziak inrin ni khan Reverend Franklin Graham chuan Facebook kal tlangin Donald Trump thu soi te chu a oi thu a soi chuaka Democrats le media hovin dot chitin reng an pu thin dan te a soi chuaka ni pathian rongbol tu khovel riat polar takni pha Reverend Franklin Graham hi charity Samaritan Spurs sa president ni layania tunlai Donald Trump chungchang thu thang le boruak vela hian Facebook kal tlangin angai dan tunin rin ni khan ron puang chuaka ni Reverend Franklin Graham chuan kumsang ni le somparuka khan Donald Trump chuan America sarkar Obama sarkar in min en tharuani ti in a soidai to thina chuti lai chuan media te chuan khatianga soyawang khan miril rubuai chiangzan lawa anpua Obama sarkar le thui hroi te chuan in soifia na nein Donald Trump chuan dot muhluma soi ti in president chel turin a fit lo ti in an soyani ma se nuwa Donald Trump thu soi kha thudik vek ni in Obama sarkar khan Trump kha lo en tharu rengani ti aron lang chuak le ta tho sia chumi nuwa po kumni chung zet chu Donald Trump le Russia te an thok dun ti in na satakin investigation chui zui ani le char chara president Trump chuan engma Russia nen in kung kaina an nei lo thu a soi lom lom po in zantin mai chat mi lovin media le Democrats ten Russia le Trump anin kung kai tlat angin thumin fa char charani ti chuan Robert Mueller noya investigation nei chho le anita a chuta Democrats le media te chuan dot vek min lo hril thin ti investigation thu chua ka tangin aron lang le vek si President Trump chuan thu di ka lo soi ti alang chuak le ta ni chu du tok le ta lo chuan Democrats ho chuan phone call satlia wangin President Trump chu an impeach zui le ta hra mani kha President Trump hi sang ni le somparuk election ma atanga tun thlengin kiltin atangin dot chitin renga bei ti mual phole pu ani chhozar zara tuna President Trump election kan nei zo chia khan rigging a oma diglo takin min ruk sakani ti asoi le po hi ke chon ka ring tlat to mai ani a thu soi thin te alo dik zel ti fi na thatak record om miu to wangin ti in Reverend cho da soi ti chuan a thu soi tlang kom nan ama follower zong te chuan Donald Trump tan te Joe Biden tan te le ramta na tong trai turin angen zui boka tun hun har sa hi an paltang theinan le pathian du dan a hlotlin ngei theinan tong trai turin a somani kar masalo khan Graham hian Facebook kaltlang bukin thualo soi to a mi te chuan tun election chungchang a hian kalung oi lowem ti min zo thina ma se keichu kumri chhum pathianin kan sa khole rin namin veng him tlat tu president min pe ka wang le naw piang lo naw te nu pum chunga mi ten nun na veng him tu le naw ti tlak wal au taka do tu president min pe ka wang khan kalom tak zetani ati
ole tun tumata na kan an update thei chu khati zong khanile phut mai sela Christmas kan hnai ta in za in Christmas chi bai vek ule